and provincial stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata, RPN provincial stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax.
Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Masakit ba ang iyong ulat katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulot katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga butika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si Simonette Pacheco. Na-diagnose po ako ng kidney stone February 5. Nag-start po akong uminom ng Ionic Minerals. Sinunod ko lang po talaga yung explanation kung ano po yung dapat kong kainin, kung ano po yung dapat kong iwasan, kung ilang baso, and tapos kung ilang drops po yun. February 18, yung pag-ihi ko medyo may pressure. Tapos po may gumuhit lang po na pain sa may stomach ko. Pagtingin ko sa floor ko, may nakita po akong stone. Alam ko agad na yun na. Out of nowhere, teary-eyed. So nung lumabas talaga siya, ma'am, sabi ko, Lord, salamat po. Thank you po kasi ginaid mo ako para po malid niya ako kay Dr. Paragas. Malaman ko itong Ionic Minerals. Sa mga nakikinig po na nag-hesitate pumunta at itry ang Ionic Minerals, wag na ho kayong mag-hesitate na pumunta dito. Super makakatipid na kayo. Super gagaling pa po kayo. Legit na legit. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc. Tuwing alas 3 ng hapon, dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. This Christmas, ligtas tayo. It's a healthy Pilipinas. Ligtas Christmas mula sa DOH. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantingido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog gan kabilya, angled bars asing iba pa tasigon sa mga eksperto nakabarato kaman sa presyo alagad dai asertado ang siring na mga materyales asing posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkon ngunyan.
That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya, yeah yeah yeah. Boom puti ka in 7 days, oh yeah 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maging handa, may El Nino man o wala. Magtanom nin short gestation o short cycle crops arog kan munggo, mani asin soybean. Ipuan ang crop rotation method para makalikay sa mga teste. Magtipon nin tubig uran. Maglaag nin mulch sa palibot kan tanom gamit ang ata o bunot nin nyog. Ipa-ensure ang tanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi. Maapektuhan man kan sobrang init ang sa indong mga pananom. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol.
Good news! Nag-o-offer na ang M. Luwilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ampalaya na mabisa sa diabetes at manunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ng katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 immunity booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bawal na usok sa akin, baka ako hindi nakakagalak ang bisyo. November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now. Hi! How can I help you? Dito na tayo sa kakaibang Hi! Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. G-Visa Bisyo-Free Lifestyle! Isang paalala mula sa Iling Department of Health Bicol Center for Health Development. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, Bicol Connection. Bicol Connection. Mga tugang, Diyos marhay na agapos sendo gabos. Pet sa 28 kita kan bulan na Nobyembre.
Aldaw kita nin Martes. Uy, duwang aldaw na lang. Malaog na kita sa bulan kan Disyembre. Kaibahan niya to sa lado technical si Engineer Abilin Don Toralio sa mga pong Chief Technician. Sa information si Ricky Sagayap. Sa transmitter si Jimmy Guanzon. Ako man po si Philip Serdan Barasenan sa indong mga kaibahan ngunya na pagkaaga. Di sa halos kabang oras na presentasyon. Nagpaparalipot sa nabagan sa tuyang presentasyon. Pag Miyerkules, mga 6 minutos na sana. Makonsuelo ang programang ini. Nagkod ngunyan dahil pag-iraray nag-uuntok na pagparauran-uran. Kaya sa ibang lugar duman sa partido area subot may mga binabaha na. Maski dyan sa 1st District kan probinsya ng Camarines Sur. Kung mga kababaan na lugar talagang nakakamati na ni na pagbaha ngunya ng mga panahon. Kaya ingat-ingat itong mga harani sa sapa, sa salog, sa danaw. Siyempre lalong-lalo na sa kadagatan. Masakit pag harani kita sa mga tubig na hararom. Bigla kitang napaduman sa tahaw. Kung dahil kita tataw maglangoy, delikado. Maray kung narog kan iba ng mga paralidop. Sabi kan iba, dawang bulaw na ang buhok, marhay pang magladop, marhay pang magrurip. Yan po sa mga coastal na banwa, digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Naburulaw na lang bagaan buhokan mga paraladop, itong mga para sira. Nahanap buhay. Sa bagay, maski nga na digdi sa ano yan, danaw ka na buhi. Ang iba dyan, nakurulot na lang ang buhok, na iritom. Dati man ang mga maitom, so iba. So mga ngod na mga marhay magladop, marhay maghanap nin talusog, tilapia. Kaibahan pa ang karpa na sinusumbiling sana. Ani ba abang tatagal sa lipot asin nakakatagal daw hararumo na sa indang mga pinagrururip. Makakuha sana nin sira. Kung minsan mga styrofoam man po ang mga nakukuha sira kan sa tuyang mga kababayan. Bicol Connection Report. Bueno, kung isay po ang nasa linya, pakilaog na lang. Go ahead, Tabi. Sir, Diyos maray na pagkaaga po sa gabos ng mga para tabay kang RTN DCI Iriga. Si Kim Honyo. Si Kim Honyo po, sir. Go ahead. Sa sa satuya pong anong impormasyon, sir, dito po sa Banwaan Balatan. Ninuli po sa padagos na paglangkaw kan mga pangunaw na mga barakalon digdi po sa Banwaan Balatan. Magkakaigwap da po ning may gusto ipaabot sa mga kababayan niya to, mga parantabay. Na magkakaigwa po ning diskwento caravan ang DTI asin ang
local investment, local economic investment and development promotion office kan Banwaan po ni Balatan. Ini po matao po ng mga diskwento katuwang po ang mga manlain-lain ng mga darakulang tindahan. Maalaag po sinda ng mga tindahan para po magkaigwa ng mga baratong barakalon sa maabot na December 1 and 2, alas 7 ng pagkaaga and hanggang alas 5 po ng pagkahapon sa Municipal Plaza kan Barangay Siramag, Balatan, Camarines Sur. Kim, ano tabing mga panindaan na ititinda dyan na magkakaigwanin na diskwento? Ang pinaka sir na panindalig di po sa Banwaan kan Balatan sa Gigibon pong diskwento caravan. Ini po ang DTI nakikipag-coordinar po sa mga grocery store, mga mall na kundukta po para makatuwang ninda. Aron po kan mga barakalan, aron kan bagas, mga grocery na diskwento. May mga diskwento po na katao kay banto ang DTI. Ano, mayo dyan mga panindang mga sira? Siguro sir, yaon man, siyempre saro sa mga produkto kan Banwanig Balatan, iyo po ang sira. Saro man po yan sa magiging magiging paninda dyan na mayo presir ning mas barato. Ining mga tuyo? Opo. Ano ang tuyo dyan sa Banwaan kan Balatan, alangman? Sabi sir? Tuyo niya ako dyan, mga alangman, dawa mauran. Ang tuyo sir, medyo dakol man ang supply kang tuyo digdi sa Banwaan kan Balatan. Sa ang pag kada dakot nindam nagigiribo po ng mga tuyo, nagbabaralad ang mga kababayan niya to. Itong sabing taba, igwa dyan mga daing. Iyo po. Pag sir, medyo nagluluyaan supply kan mga daing o dried fish digdi sa Banwaan ni Balatan. Pag-arog kanin dagos-dagos baga ang pag-uran, kung pirang simana ngayon nag-uuran padagos-dagos, talagang nagluluway man, nagbababa ang supply kang dried fish. Pigbabaralad po baga yan sa saldang. No, dapat maalang itong mga tuyo. Kung bako yan mga alang, di bako yan tuyo. Iyo po. Madali po bagang magkararaot ang sabi. Ang tuyo madaling maraot pag bakong nakahalang na maray. Igwa man dyan mga tinapa. Igwa man sir mga tinapa, pero bihira ba kasi mahiling na mga tinapang arog, kaya tinapang turingan, bihira po bagang yan. Bihira man pati ang dakop ko ang turingan ngunyan. Pagmatik ko, ang tinapa dyan, mga turay. Di po parating igwadigding tinapati tigbabawi na kapurok o sabi bagadig di sa pag tamban ngaya. Pigtitinapa man yan. Oo, tinapa po yan si Saradit na So, minsan ang piggigibo po yan na piggigibong sardinas. Kumusta man ang dakop ka na mga sira dyan, lalong-lalo na ining galunggong? Ang sir, sabi ni kang sarong nakaulay niya to mga sarong para tindaning para sira. Maluya ang senda pong yan pagsira. Nahiling mo pa man dyan si Ronnie Reyes? Iyo po. Sa Municipal Treasurer Office, si Sir Ronnie. Una ko ito dyan sa may kunyan Balatan Fishing Port. Iyo po.
Sa ngunyan, kumusta na Banwanin na Balatan pag abot baga sa mga hanap buhay ka na yaon dyan, ining sa pagsisira? Sa pag ano sir, ang buhayin ka mga kababayan niya tuloy sa Banwanin Balata, minsan talagang kinakapos man sila sa pangaral daw. Sa day man niya to arap ang panahon, sa bago-baguan panahon, minsan medyo may mga maraot na panahon dahil nakakapagsira si mga niya to kababayan sa may kadagatan. Kumusta man ang mga programa dyan ni Mayor Nina Bagasbas? Kabukidan digdi sa Tuya sa Banwan po Balatan sa Bukidan. Dati man pong mga anak buhay aron po ka mga pagtatanom ng mga gugulayon, yung mga pag-uuma. Yung man lang pa sa pagkakaserbon sa mga kabayan niya to sa mountain area Kanbalatan. Ano dakol pa man ang kahoy dyan sa Banwan Kanbalatan? Sir, medyo dakol naman ang kakahuyan niya to. Pero mas ikumpara niya to kan mga nakaaging mga taon. Mas dakol si mga kahoy na darakula, si mga native na mga kahoy aron kang mga darakulang nara. Pero ngunyan, alos medyo dahil ka na nahiling na may mga aron pa kayo ng mga kahoy na so talagang darakula. Kumusta na programa dyan ka na Department of Environment and Natural Resources? Sabi sir, ano po? Kumusta man niya ko na programa ka na DNR dyan sa Indong Banwaan dapit sa pagpapadakul baga kan mga kahoy o ining kung gustong liwat maparambong? Sir, digdi sa Banwan Kanbalatan padago sa kang Department of Environment and Natural Resources o ang DNR na pirmiman sindang regular visit sa Tuyang Banwaan, and may mga programa po sinda na pigtatarao sa mga barangay aron po kan pagpa-tree planting. Sa inang mga barangay dyan ang nagkakaiguanin na tree planting activity? Dito sir sa barangay Kabanbanan, may po sa diyan, may site ang DNR na sa diri po nindang daga. Po yan, preserve ang mga kahoy diyan. Diyan patitig kukuro ang dakol na supply ng tubig kan mga barangay na pagtaraid kan barangay Kabanbanan. Kumusta ang pasi orden dyan? So no sir, mayo kitang na receive na informasyon halit sa PNP na mga untoward incident na nangyari sa mga nakalipas na mga aldaw. Kumusta na preparasyon ka na Philippine National Police digdi sa nagdadangadang na Kapaskuhan as in New Year? Yan sir, padagos po mga pinaggigibong mga pag-aandam kan mga kabuhan po niya to kan kapulisan sa Banwan Kanbalatan. May mga may mga measures naman sinda pig ayos nun yan. And ang BFP Balatan po na nagpipreparar naman sa paabuton na Kapaskuhan. Magkakaigwaman na Christmas party na lokal na gobyerno ka na Banwanin Balatan? Dito po aram sir kung kakaigwa pero kapag kasiring ta duman sa munisipyo maapot-apot kita duman kung magkakaigwa ning Christmas party ang mga empleyado kan lokal na gobyerno. So ano pa na masasabi mo niyan dyan sa Banwan Kanbalatan, Tabia Kim? Kami ulit sir. Nyako kung ano ang masasabi mo pa, ano pang mga informasyon halik dyan sa Banwan Kanbalatan? Sa po sir, may naman kitang informasyon yun yan. Iyon lang po ining magkakaigwa ni Diskwento Caravan ang inisyatibo kan DTI as in kan Local Economic Development Investment and Promotion Office
kan Banuan ni Balatan para tabangan po ang mga kababayan niya itong nasasakitan man sa medyo mahal na presyo ng mga pangunahon ng mga parakalon sa merkado. Salamat, Tabi Kim. Nag-uusap si Gizmo New York para po sa RTNDC kay Eriga. Yaras na informasyon, situational report, dito sa Banwan Balatan. Radyo ko na report. Bicol Connection Report. Salamat, Kim Lior Cahonyo. Haligyan sa Banwan ka na Balatan, Camarines Sur. Magkakaigwa pala nin programa ang Department of Trade and Industry. Ining diskwento caravan sa maabot na December 1 and 2 dyan po sa municipal lobby kan Banwan na Balatan, Camarines Sur. Igapot ko si Kim kung naalang man ang mga tuyo dyan sa Banwan kan Balatan. Kaya siya makasiguro kung ano isisimbag. Tamauran kaya. Taan ini sanang pigaapod na taba. Dahil man yan basta namamarahang maray. O namamarang maray. Ta mataba nga ni. Pusan pigigibo pa lang dyan na mga tinapa sa Banwan kan Balatan bako nang galunggong mga tamban na yutangon yan pong panahon na sigan uran-uran masakit mag-alang kan mga sira magpaalang talagang kung mayong init mas marahay gibuho na sa nang tinapa kundi kung dakol man ibugtak sa styrofoam bugtakan ng yelo ano ba mga dinadaraman digdi sa syudad kan Iriga ano ba pong mga sira sa Banwan kan Balatan kaya dyan sa Banwan kan Balatan pag magdyan ka kung minsan mayo lugod dyan itong mga magagayo na klase kan sira na hali sa dagat mas dakol mababakal mo rig di syudad kan Iriga kaya kamahal na lugod kan mga sirang hali sa dagat dyan sa Banwan kan Balatan minsan nga ni kay to pag dyan ko mga tilapia na bagaan na panindang sira dyan sa merkado publiko kan Banwan po nin Balatan sabi kaya kan mga paratinda nin sira ay sir, mayo man kaya ngayang dakop na gayo. Lalong-lalo na po kung habagat ang duros. Talagang nadidipisilan ang mga parasira dyan sa Banwan kan Balatan na makadakop nin dakol na sira. So magagayo na klase. Ngunyan ang ginigibo dyan, so magagayo na klase, iyo man ang pampabakal ninda, duman sa mga nagtutumar na hindi ba mga paratinda tagadigdi syudad kan Iriga kaya sumagagayo na sira ka na Banwanin Balatan makakabakal ka digdi na sa merkado publiko kan Iriga bako na dyan sa Banwan kan Balatan dikit na lang ang natatada dyan na magagayo na sira na mga haling dagat. Hoy, kumusta man palan kay retired Air Force Alex Celeste, ki Grande asin man ki Kagawad Lowell Lleno, dyan po sa Antipolo Old Nabua, Camarines Sur. Siyempre ki Conchal Manulugsiano Luzon. Dyan po sa Banwan kan Nabua. Pan na ba kung minsan yaon baga dyan ang mga baga satellite office kan panlain-lain na ahinsya kan sa tuyang gobyerno arog kan PhilHealth and PSA nagkakaigwa po dyan in
satellite office kun minsan. Di sa syudad kan Iriga, ano arin man daw, makakaarog dyan sa Banuan kan Nabwa. Pag-abot digdi sa mga satellite office kan ahensya kan sa tuyang gobyerno, pero mas dakol dyan sa Banuan kan Nabwa kumpara sa syudad kan Iriga. Samantalang kita, syudad dyan nagngangalasan sa tuyang mga kababayan. Tagaro nga nasasapawan ng Iriga kan Banuanin Nabwa. Iyutan biyahe nga ni kan mga bus dyan. 24 hours digdi sa Iriga. Alas 8 pa sa Naninbanggi, ang matatada na lang na mga nagbabiyahe. So mga pasiring duman sa Metro Manila. Vice versa, so haling Manila, pasiring sa Bicol. Pero sa mga biyahe talaga kan lokal na mga pampasahero, pag umabot na po ang oras na alas 8 Ninbanggi, madalang na, asin kun minsan mayo na nga ni. Kaya ni ba, dyan nagdadagos sa Banuan kan Nabwa, maray nga dyan, tan biyahe 24 oras. Kaya saro po yan sa medyo nababayaan na syudad nin Iriga. Kaya ipuhan maggibunin mga medyos, paagi, kung paano kita mas lalo pang mapapauswag, mapaasenso po ang syudad nin Iriga pag-abot sa dalagan kan lokal na gobyerno. Nagigibo man ang esperso, siyempre ang mga politiko digdi sa pangingenot ni Mayor Rex Oliva, sinman kan mga miyembros kan sanggunang panlungsod kan Iriga. Kaya lang garo medyo mabublay ang hiro kan lokal na gobyerno kan Iriga. Dakol pa pong mga programa na dapat i-implementar digdi sa syudad kan Iriga na pinagahalat kan mga Irigenyo. Awot pa man lugod sa paglaog kan 2024, may mahiling na kitang mga pagbabago, pag-uswag kan sa tuyang syudad. Kan iba mga bago naman na mga barangay officials na sapit sa uno nga ni matukaw na sinda sa maabot na Biyernes. Itong mga bagong mailihir na mga barangay officials mapuuna kan sa indang trabaho. Awot pa man lugod sa mga pigpromesa ninda sa tuyang mga kababayan gampanan, gibuhon. Takon hanggan sa naman sa mga promesa ang ibang mga barangay officials, mayo man gayong nahihiling sa barangay, ay bako po yan makatarungan. Sayang kan boto kan sa tuyang mga kabarangay. Sabi ni DJ Mandi, kabaringday ang luwas pag arog kayan ang mangyari sa barangay. Kumusta man ki Attorney Nonoy Wapirina na City Administrator ka na syudad din Iriga. Siyempre sa mga amigo tang drivers, lalong-lalo na grupo ka na Setoda dyan po sa Barangay Santiago, digdi po sa syudad kan Iriga.
Ini man na makonsuelo ta sarong lalaki pala na nabisto na nangungulekta sin nagahabon kan mga bado na mga underwear kan babaeng kataid kay ni sarong duman sa Barangay District 1, Kawayan City. Sigun sa Barangay Kagawad na si Esteban Oy, sinabi kay ni na naaresto ang sarong lalaki halis sa indang barangay matapos na mabistong nagahabon kan mga underwear kan mga babaeng kataid kay ni sarong. Asin pinagtatago pa sa laog kan sa iyang harong, pambihira. May sakuniho man niya. Basado sa pagsisiyasat, pinagsagibukan sospek na pangabon tuyong nabuburat ini. Mahiling sa sarong video footage na nag-abot ni na sarong sako ang nakolekta kaining underwear mientras na may nagkapira pang nahiling na gamit sa kusina. Kumbaga, pitmaluman niya. Tiga ano daw sa mga underwear. Baka pigpapara parong-parong. Pigpapara imaginan. Pag nabuburat siya. Kaya mag-ingat ang mga burata kung arog na kaini na itong kataid sarong pigpapara habunan in underwear. Nagodyan sobra, so panty. Ay buisit talaga kung arog kayan. An ugali kan sarong lalaki. Kundi pag nabuburat sa namang gayon itong may sakuneho na lalaki duman sa Kawayan City. Hoy, kumusta man ki Madam Ciela Lasag, si Manoy Edcentillas, asin man ki Sir Ariel Blanco, an Assistant Market Superintendent kan siyudad po nin Iriga. And siyempre sa kabos ng mga paratinda dyan sa Merkado Publiko kan Iriga, out pa man lugod, magin mabentan sa indong mga paninda. Ani ba sigan reklamo na matumal subutan bintahan, pambihira. Sige mambagan mga tinda pagiraray. Kaya day palabi-labinin pandidilensya na sobra. Diba man ka din nababakal taka mga mahal kan mga paninda. Ngunyan pating panahon kung talagang day ka magtipid. Baka mag-abutan 2024 Mayo na tolo so sa imong bonus. Tas iba sa mga teacher amay na itinaw sa bonus. Dahil pangani katapusan kan bulan kan Nobyembre na resibi na so bonus kan mga teachers. Kaya sa iba kung ano-ano na pating mga pigpaparabakal man kan ibang mga paratukdo. Iba man mga pasosyal ko no, loho naman. Dapat isipon ta, live up to the budget. Baka pag abot kan 2024 nangungutang na kita. Dapat sa batuntaan New Year na mayo kitang utang. Sambagan mga kumbaga pamahiin kan mga gurang. Tapos magbakal ka itong mga bilog na prutas. Ako, tubod man daw kamo kan mga bilog na prutas na yan na talagang siswertihon kamo pag abot kan bagong taon. Kundi kita maghingo daw anong panoon tapen bilog na mga prutas sa tuyang harong. Ay man maasinson sa tuyang buhay. Ayan, di ba ta perming daradara? Arog ko, suduhang bilog-bilog. Na talagang dayan pwedeng ipabakal. Ay makonselo kon minsan na mga pamahiin kan ibang mga kababayan niya to itong mga sagugurang. Hoy, kumusta man sa UNEP High School Batch 87? Kidating kagawad Bobby Bailon, nasabat ko patingon niya na.
Madali na ang reunion kan UNIP High School Batch 87 sa maabot na December 16 aldaw nin Sabado. Yan subuot sa Masuso. Magkakahirlingan na naman kita, mga kabats, mga ngod. Awot pa man lugod ay magkabururat sa iba. Saka ito, natawaanin regalo. Nauuda na. Nalabyan ka sa inom. Sabi baga, magtatada para sa dalan. Diba man ka, di ba sa ngayon ka magtidasararan? Yan ang pirming pagrumdum kung minsan kan mga commander. Yan ka mo nga mag-inom, magtidasararan. Amak mo yan kung nabungaran mo si commander. May dara ng panlatob, burat-burat ka. Aray nga sa'yo mo, latubon, taudanay kararan. Ay na pangyayari, pag-arong na kayo ng buhay ta. Kumusta man ki Mini Bagayawa, ki Franz Bardonado Onyedo, ki Bert Martinez, asin man ki Rimar Ibasco dyan po sa public. And syempre sa Santo Domingo, digdi sa Ciudad Can Iriga. Saka sa bagong punong barangay, si punong barangay Edwin Albanyo. Tulong Oliva pala ang nanggana dyan na kagawad sa barangay Santo Domingo. Tapos dyan man sa ano yan, presidente sa Camarines Polytechnic Colleges, Oliva man. Si Dr. Amado Oliva. And chairman of the board man kan Iriga City Water District, Father Tito Oliva. And mayor ta sa Iriga, Rix Oliva. Kaya namamayag pag ang mga Oliva. Ngunya ng mga panahon. Rin man daw mabutuan sa kuyang apelyido digdi sa Ciudad Can Iriga. Hanggang lang po kita digdi sa radyo. Na magpara ambisyonin kung ano pa. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa lado technical si Engineer Abelindon Toralyon sa muyang Chief Technician. Duman sa Banuan ka na balatan, nagpaabot nin informasyon si Kim Lorca Honyo. Sa information si Ricky Sagayap. Sa transmitter si Jimmy Guanzon. Ako man po si Philip Sardan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.